Es la presencia de esta voz en un romance en la noche. Estamos siendo viejos, corazón. ¿Quién hubiera creído que donde ayer hubo calor de nido, hay solo escarchas y desolación? Tú no sueles estar como un pájaro en fiesta, y yo no tengo frívolos blasones. Ha mucho que quemé las ilusiones, y un poco de ceniza es cuanto resta. Estamos siendo viejos, corazón. Como en un drama sórdido y fatal, va cayendo el telón para el acto final. Cómo destiñe el tiempo. Bruscamente rememoro los rostros de mis años mejores. Unos, los más, con semblantes extraños, con ojos turbios y mirar doliente. Alguno abrió a la noche su razón, muchos callaron para siempre. Advierto que muchos, muchos viven y ya han muerto. Estamos siendo viejos, corazón. Que nadie me conozca y que nadie me quiera, que nadie se preocupe de mi triste destino. Quiero ser incansable y eterno peregrino que camina sin rumbo porque nadie lo espera. Que no sepan mi vida ni yo sepa la ajena. Que nadie se preocupe si soy triste o dichoso. Quiero ser una lágrima de un mar tempestuoso, o en inmenso desierto ser un granito de arena. Caminar mundo adentro, solo, con mis dolores, nómada, sin amigos, sin amor, sin anhelo. Que mi hogar sea el camino, mi techo sea el cielo y mi lecho las hojas de algún árbol sin flores. Cuando ya tenga polvo de todos los caminos, cuando ya esté cansado de luchar con la suerte, me lanzaré en la noche sin lunas de la muerte, de donde no regresan jamás los peregrinos. Y morir una tarde, cuando el sol triste alumbre, descendiendo un camino o ascendiendo una cumbre, pero donde no haya quien me pueda enterrar, que mis restos ya polvo los disipen los vientos, para que cuando ella sienta remordimientos, no se encuentre mi tumba, ni me pueda rezar.
abrí la propia sepultura, el alma. Ahondé en mi propio corazón, el abismo, y sepulté con infinita calma aquel amor que asesiné yo mismo. Canté los funerales de olvido y eché un crespón de luto al pensamiento. Y en la resignación del bien perdido nació esta inmensa soledad que siento. Y así, así voy arrastrando por el mundo este cadáver de un amor profundo que precipita mi melancolía. Pero a veces, lo siento aquí en el fondo como si me llamara y no respondo por miedo de que viva todavía. Era muy dulce, muy angelical y breve. Era como un botón de amanecer, sutil y casta, diminuta y leve, pero yo no la supe comprender. Era un lirio prendido en la reseda, una canción de amor hecha mujer. Rasgué su carne de alabastro y seda, pero yo no la supe comprender. Y ahora, dos paralelas son nuestras vidas, siempre hasta el infinito desunidas, y siempre indiferentes se han de ver. Mientras en lo hondo de mi pensamiento muerde el fantasma del remordimiento, porque yo no la supe comprender. Qué unánime fracaso es mi fracaso. Fracaso del ensueño y de la vida. Mi última carta la jugué al ocaso y perdí para siempre la partida. Ya no siento ni el ritmo de mi paso. Una mujer sacrificó mi ocaso y ya no hay sangre para tanta herida. Hasta mi sombra se quedó perdida. Fue la presencia de esta voz en un romance en la noche. Gracias por escucharme y buenas noches.